Ramb-ramb apa ni ini, aduh. Udah marlongkotan ke celanaku ini. Ah. Pokpok kali pun dia nggak pernah nya dirambas ini. Aduh, pokpok kali mau ke ladang ini, bah. Mana nya tahe mau ke ladang kami itu. Ih, banyak kali ramba-ramba. Ih, itu siapa ya? Udahlah, nggak usah lah kutegur dia. Nanti diminta pula nanti uang rokok sama aku. Ah, pigi aja lah aku lah. Ise do bayan? Si Eros Parhutong. Oh. Tolbak. Bayon. Bah, lari bayan nai. Oi, Tolbak. Sombong ni bayon. Oi, Tolbak. Oh, di, le. Ah, si Tolbak do kan? I do le. Si Tolbak do. Eh, sombong mu puang. Ita begating do ba. Adi ko ro. Ah, na sugut do be ro le. I do. Na sugut do ro le. Ah, tang tu bah. Horas ma le, horas, horas, horas. Halo, tahun baru. Horas, halo, tahun baru, oh, do bah. Ai. Ia, ba di sini ngomong ro tu. Ai, ro do itomu ale, na sad di mana be mau di mobil ai. Ndang boi masuk mobil coba. Ai do. Ai ning na tu ladang do le. Abe isok tu bereng lain nangkin ni marane ni. I do bah. Jadi, boha ma nang te, lama jo te le. Ai, aha. Ai, kan tu dia lah, ya. Om ma, sasali do ropang, ya, maka tatai di sujud, ya. Ai do memang le, sasali, ya, ale, i ma da. Ai, palelekkon ni itomu pe ma di motoran. Lagi pinasanan, adong urusanku le, ya. Biasa ma le. Itu urusan aha, ya. Oh, sasali do, mulak ko puang. Baru, adong buku mang na oleh-oleh jo. Minuman, minuman. Bertebar bisa na songon i do, ya. Ah, ndang adong hubuat le, ya. Ndang adong mambuat mangan aha hami le, sipangartoan na biasa ma le. Ai mulak pe iba tu pang. Ai na adong do sekali urusan ini mamereng ladangan do. Oh, i do. Ai, mambuat mangan na kue ho, mangan na oleh-oleh, ya. Asa na lepet tu jau, i do. Tas i kona ada tiuk mi. Ah, tebak dei. Dia, nya do le. Oh, ndang tebak ko le. Meter do le. Meter. Meter. Ai tu aha meter ni? Lalu nu proyek miso. Ai boasa adong tu aha meter ni alai on? Ah, porlu do meter on, on do sipangarantoan on. Aning mangukur tano nami au san. So tung gabe digeser angka pemilikki on, angka abangki, anggingki, angka dongan tubungki on tano nami parbalogan i. I do le makana hubuat meter on. Aning huukur jo. Morok do dibaen aha i. I do tong. Alana ningku jolo rencanaku le. Aning manambai usaha. Memang nga adong lima usahaku le. Denggan do nian mardalan, bagak-bagak do omsetna le. Maksudhu kan asa hujolo ma tong tanoki annon kan. Manambai modal usaha i do. I do makana asa hubuat meter on le, sipangarantoan. Asa huukur jo annon tanoki. I do le. Ah, sendiri pumang naha. Do pala tang satu pagi pola bulutonmu. Tiba tahu angka hanggim. Iso marsikor-sikor. Ai na mora honimu. Na mora bigua hama songon i. Ai boha ora le. Ah, bola mokku. Ai tanokku do naeng hugudut. Panjaian nami. Angka abangku dohot anggingku. Ndang tanom. Masa gabe ho ribut tu au. Oh. Ai ndang songon i tong do ba. Nga iboto ho dongan tubu marsikor-sikor dison. Ai belum hasia ho be ia, ia bantu. Ndang boi bantu, ndang pala igulutonmu. Ah. Ai boha do ho. Husungkun ma jo ho. Molo na igulut ho na sato pagi. Aha mi angka dongan tubumi. Hape ho sama sonang-sonang. Angka hanggim son marsikor-sikor. Ia suha do perasaanmu. Bang gue dah. Molo ndang mangan halak i, ba ndang gabe urusanku i, boasa gabe tu amang mikir halak i, sipikir ibana be ma. I do lapatan na mardongan tubu, ala adong di ho, bagi tu angka hanggim. On nga adong di ho, marsikor-sikor hanggim. I be digulut ho, boha do. Na mora bigua ma songon ho. Ah, gabe lae do nga hubereng alokku, ha? Lomokku do, songon na hugudut. Ah, asa ning lawa, ning huukur tanoki an. Ah. Dega, dega. Ngeri ni bayo jo. Na mora ma tardok na mora inna. Hape tano sato pagi pe boi hona igulut. Sempia do ni mana pang. Hanggi ni marsikor-sikor. Nang tardok be. Ale na mora, na mora inna. Aduh, aha do bayon nai. Ale i ma ate. Na binoto na jolo ian. Molo ro pangaranto, buat kue do. Sirup. Mangan roti kaleng. Ompung, ribut meter ribuan. Heh, bursik ma songon jolma songon baon. Oh, huta, huta. Mula na pangaranto i. Ale gabe meter ribuan, bursik ma i. Beh. Oh, pangaranto, pangaranto. Songon i ma na pangaranto. Beh, bursik ma i. Ucok, sedih ho. Ho do, Ucok. Morosi, sian dia do si jabu ni si Lambokan. Marangin-angin do dison, maumpian disi au. Alai marhua ho sian Silambong ho, Pak Ucok? Marungut-ungut muse ma ho. Eh, Mak Ucok, ai kan mulak abang ni si Tolpo sian pangarantoan, na baen Natal taon baru i. Alai songon i ma hape ma sian pangarantoan. Eh, ndang hurimpu songon i. Mangan songon dia do naeng maksudmu, Pak Ucok? Bege marungut-ungut do mulak sian i. Ise so marungut-ungut, husungkun ma jo, Mak Ucok da. Mulak sian pangarantoan. Tok songon i ma, atok ro iba tu jabuna i. Nanggo mangalehon mangan aha pe iba tu iba, ndang adong. Ho ma jo, Mak Ucok. Maksudmu? Ingkon tok begu aha ro naeng lehenonna tu ho? Ito do, Mak Ucok, atok ise hami nangkin hundulhon. Nanggo mangajak hami laho tu lapo, hape asa minum, ndang olo imana. Baru sigaretna pe, ba holan sabungkus pe angkon songon i. Ho ma jo, boha ma songon i mangaranto. Jadi maksudmu songon dia, Pak Ucok? Tor naeng aha lehenonna tu ho? Ai tung diajak nian iba tu lapo angka minum. Ai goarna pe pangaranto. Ho ma jo, Mak Ucok. Ah, manang na tarlehon pe sigaret niba. Molo tarlehon nian nang pa 100, ba 50. On, laho sigaret ni sakku ni ma, oh sigaret bola i. Holan i ma, hape iboto ho do nangkin, Mak Ucok, ator hubereng songon i da, da buti kantongna kan, songon i tiuk-tiuk dompetna. Hurimpu nian naeng maninta arga 100 i lehenonna tu amang na arga 50. Hape ndang adong, na manggaruk hae-hae do imana songon i. Ah, anggo songon i do hape, anggo so marhebang do imana, tu aha ma pola mangaranto. Ai na repot do naeng na neang-neang di pangarantoan an. Tabo hian ho mandok i lean arga 100 na i, bolang arga 50 na i. Patabo hu ho mangkatai. Saplai ho ma jo mangaranto. Asa hudok tu ho do, Pak Ucok da. Na rimpu ho do di pangarantoan an. Rimpu ho do tu tabo-tabo asal dipabuati hepeng i songon i. Eh, na laho masihol hian do tu natua-tuana. Ipala-pala imana mulak. Pala holan ongkosna disarihon imana. On i torus i mangaranto, tu aha mangaranto. Nang songon i tong, nang sai disongkali ho angka pangaranto i. Jokko ho masihol i. Boto ho i na marhancit-hancit i tu inang di pangarantoan an. Na neang-neang i mangalean arga 100 nimmu manang arga 50 nimmu. Be imana be na so adong do hepeng ni. Oh, torus i negatif do dipingkiri ho. Secara positif jo dipingkiri tu angka pangaranto na mulak i. Nang torus i tabo-tabona naeng diampo. Lehenonna ma masuk sigaretmu. Ajakhonna ho minum tu lapo an. Patabo ma ho, ba natua-tua ni pe sonang dibaen angka keluarga niba dope. Oh, torus songon i do ho mangkatai. Ah, ndang mungkin, Mak Ucok. Anggo ndang na godang hepengna, anggo ndang na mambuat hepeng ma na godang sian pangarantoan an, ndang mungkin mulak imana. Ho ma jo. Lagi si jugul ma si Pak Ucok ho molo pala nidokkon da. Jadi ise maksudmu angka pangaranto i mulak halak i tu hutana an, ndang tok gok do ibuat hepeng i, nunga mamora ni sude iba na mulak tu hutana. Jadi rimpu ho do, betak nunga leleng ndang mulak. Pada saat on irencanahon mulak na tapi holan ongkosna. Asing ho, iboto ho muse na mangutang do tu tongkene manang tongka posne, asa boi imana mulak. Jadi ndang ingkon jolo mamora hape asa boi mulak hape sian pangarantoan ate. Holan alani na taronjar ni sihol pe hape diusahahon do dipala-palai mulak ate. Ndang na ingkon jolo godang hepengna. Be ma da. Makana Pak Ucok mangaranto sasali. Sai boto ho songon dia hansit ni di pangarantoan an. Pola mandok do iboto ho. Ayo, Bren, pulang kita ke rumah kita. Eh, Mak Ucok on, disuruhon laho mangaranto. Ah, jadi tahan laho mangaranto. Songon didokkon ni jolma, molo hutaba pisang, sonang gumalalu dope pisang na hutaba i, antor mulak hamu muse. Ah, alai pas do ra tutu nidokkon ni Mak Ucok i ate. Mulak halak i belum tentu ala na godang hepengna. Jala molo mulak tu huta, ndang na ingkon jolo mamora, ndang na ingkon jolo godang hepeng. Na hurimpu do deba molo mangaranto i tabo-tabo, tinggal mangahut, tinggal manjomput hepeng i di pangarantoan an. Hape ndang hape ate. Tong do hape angka dongan pangaranto i na olo disungkun-sungkun mulak ala Natal manang taon baru, masihol tu natua-tuana. Gabe disungkun-sungkun ma mungkin ate na marutang-marutang do deba i, manang na manonton, manang na dipapungu-pungu sataon asa adong ongkosna mulak. Ah, nga sala hian hape au bah. Nga sala pemikiranku, anggapanku tu angka donganku pangaranto i. Sai hurimpu do molo nga mulak pangaranto i ala ni holitna, ala ndang nanggo dilean iba marisap, ndang nanggo dilean iba arga 100 i manang arga 50 i, ndang nanggo diajak iba tu lapo, sai nirimpu ala ni holitna. Sai nirimpu do atok godang hian mambuat hepeng halak i, mangalanja, bogo mangahut hepeng i pangarantoan an. Hape ndang hape. Tong do hape marsingkor-singkor na deba songon di huta on na mangula i ate. Lobi-lobi sian na mangula di huta on hape. Molo dison do molo mangula dope naeng laho iba tu ladang laho. Naeng daong, daong. Molo di pangarantoan hape, borhat do manogot. Mulak botari. Totop ma mardalan holom, mardalan holom. Ah. Borat do tutu huroha na mangaranto bah. Alai salut do tu angka pangaranto i. Molo bertahan halak i suang nang pe marhansit-hansit. Daripada songon au ni, ha. Holan naeng mangan modom ma nian au di huta on. Karejo pe au malas. Holan ni inantangku do suru karejo, holan ni lapo ama torus, holan ni lapo monjak-monjak. Eh. Eh, Pak Ucok. Naeng tu dia dope ho? Tusan, Mak Ucok, tu lapo aja stocking. Ah. Tu lapo dia dope ho, Pak Ucok, ha? Lalap do na tu lapo karejo. Lalap tu lapo. Nga borngin on. Memang tau do nga borngin on, Mak Ucok da. Ah, bistola na borngin do, tabo tu lapo langsung nari. Ai aha ro dapotmu sian di lapo i, ha? Piga hali sian di ro lalap tu lapo i? Aha dapotmu sian i? Boasa ro dapothu sian i? Oh, huboto do, Mak Ucok. Molo laho tu lapoan i sia monggok-monggok, mojak-mojak torus. Malua do pasti sageretu non disi. Minum pe malua do non. Sadia do nang dalan na malua pasigaret ni Pak Ucok on di lapo i piga hali on mulak-ulak, ha? Hundul ma jo i, patorang ma jo tu au. Sadia dalan na ho dapot pasigaret di lapo i hundul, sungkun ma jo ho. Mak Ucok on ndang ditusi on. Ndang boto ho sonari, ndang lagi suasana Natal dohot taon baru on. Olo ma, huboto ma i sonari on suasana Natal dohot taon baru. Sadia hubunganna gabe adong pasigaretmu di lapo i hundul-hundul, sungkun ma jo ho. I ma, iboto ho do hape. Ai kan molo suasana Natal manang taon baru, kan godang do mulak angka pangaranto kan? Olo. Sai adong do memang angka na mulak pangaranto i. Aha hubunganna i tu ho? I ma. Jadi molo pas songon on musim taon baru, Natal taon baru, godang mulak pangaranto, hita ingkon ringgas do laho tu lapo. Alana na ro do angka pangaranto i minum tu lapo i, manang minum sigaret. Isi ma tong hita mojak-mojak, isi ma hita monggok-monggok. Molo ro annon halak i kan angka pangaranto i kan, antar ni jalang, antar ni kata-kata bagak-bagak. Bayaronna do annon minum na tajalo i. Sigaret na tajalo i, olo muse, muse 100, 200. I ma, makana. Iharap ho i. Bogoan na pe pangaranto, anggo songon i do da. Molo mulak pangaranto, ingkon boi do dibayari angka kopi ni na di lapo i, sigaret na di lapo i, angka na ro isi. Jadi boha muse ma molo angka parhepeng pas mulak pangaranto i? Ah, ndang mungkin. Boha muse ndang mungkin? Ah, ndang mungkin mulak halak i sian pangarantoan ndang na mamboan hepeng godang. Ndang mungkin ongkosna pas-pasan. I do makana sai rajin au laho mulai Natal i sahat tu taon baru on, rajin au torus laho tu lapo, Mak Ucok. Sisi ma monggok-monggok kan, mojak-mojak pe au si mangintip-intip angka pangaranto i molo nga ro annon. Molo ro annon hubereng pangaranto i, nga ro sian au, kan. Tor hujalo ma sigaret na arga i tong, hujalo kopi, manang na kopi susu. Bah, dibayari do annon i. Makana hudokkon, malua do anggo pasi sigarethu, dohot kopingku, dohot teh manishu, molo sai holan na mojak au di lapo i, apalagi di musim Natal taon baru songon on, Mak Ucok. Oh, neang-neang ni ro di hilala on mulak angka pangaranto i. Na rap ho ro tong na tabu-tabuhi angka halak i mangaranto, mulak mamboan hepeng gok. Jala mamboan hepeng pe halak i, sai laho na ro tu ho. Jala angka natuatua ni, anggina, abangna, ibotona. Pintor so tabu-tabuhi di hilala ho, di Paliani, sai di lapo i ho monggok-monggok ho. Ndang maila ho. Bah, sai pola ro maila ro, Mak Ucok. Ah, goarna pe Natal taon baru. Sasali do songon i. Sasali sataon do. Songon na dua hali sataon taon baru. Tor maila nimmu. Oh, tabo ni di hilala ho. Iboto ho halak i mamboan hepeng gok huroa. Iboto ho halak i manang songon dia di pangarantoan an. Oh. Sai disi ma ho hundul-hundul ho laklak ho di lapo i ho. Ah, ai dok na pala i, ah, Mak Ucok on. Boha ma asa marisap iba, malua pasi sigaret niba, malua pasi tes niba, adong muse uang kantung niba. I do tong, ingkon berbonus-bonus do iba. Nanggo pala di musim Natal dohot taon baru on. Pak Ucok, hudok ma tu ho da. Molo naeng do tabo-tabo sigaretmu di musim Natal dohot taon baru on, karejo ho. Buat ulaonmu. Halak i pe na karejo do di luat na dao an, iba na adong ongkos ni halak i mulak tu huta on. Ndang naeng mangalehon tu ho, mambayari pasigaretmu, mambayari kopim di lapo an. Unang gabe tabo-tabona diharap ho sian donganmu. Hatahonna ma ho, maila ma dohot au. Masa gabe maila ho ro, au do na mangintip-intip halak i, gabe ho maila. Ah, ndang pala masalah i. Sasali do. Ba i ma jo karejoku jo di ujung ni taon on. Bege da Pak Ucok, hudokkon tu ho. Ndang na hularang ho laho tu lapo i. Alai sai ulakanku ma annon kan. Piga hali nai ma dohononku tu ho, angka pangaranto i mulak Pak Ucok, iboto ho do. Ndang na sai mangallung hepeng i gok. Ai halak i pe na dihais manogot allangon na botari do. Mulak pe halak i tu huta on diboto ho do alani aha? Alani sihol ni rohana tu natuatuana dohot tu hutana i, dohot tu angka keluargana. Jadi ndang sai mamboan hepeng gok i angka pangaranto i mulak tu hutana be. Sai diboto ho. Ah, manang boha pe Mak Ucok, dison ma jo. Ingkon laho do tu lapo an. Tarida annon malua sabungkus dohot sagalas kopingku annon disi. Ai ndang na huborai ho laho tu lapo i Pak Ucok. Alai ingot na hudokkon da. Anggo holan naeng mangintip-intip angka pangaranto i do ho laho tu lapo i, ingkon hututup pintu i annon, ndang boi ho masuk tu jabu on. Ingot i. Lomo ma molo laho, laho. Mak Ucok. Gabe ndang pola so masuk tu jabu, tutup hamu pintu. Umma tahe, holan alani mangintip-intip pangaranto iba annon, gabe salahku mamanu-manu di luar, ngali-ngalian. Ndang adong annon mandongani Mak Ucok. Ah, au ndang pola tahe laho tu lapo i. Tumagon ma Mak Ucok hudonganimu do. Alai pas do didokkon Mak Ucok iba. Molo so binahen songon i annon tu pangaranto i, tong angka taon na ro, olo na gabe malas halak i mulak, olo mamereng pangalaho ni angka dongan sahutana, na sai olo mangellim-mangellim. Gabe malas ma annon halak i mangulak. Molo tung masihol pe annon halak i tu natuatuana, paling holan ditelepon, dikirim pasi rotina, molo pas taon baru songon on. Ah, ndang siulahononku hape tutu songon i ba. Ba molo ro, nijalang denggan. Molo apala pas di lapo i do iba rupani. Ba molo gabe bayari kopi niba, ituhor sigaret niba, ba mauliate. Ndang pola tor terlalu berharap i rupani. Tong na ro, tong hubereng do iba dongan i da. Malo hian mangolah angka pangaranto i. Baru, baru. Paturun ma da minuman i, tor inna do. Baru, baru, baru pangaranto i. I do sigaret pangaranto i, tor sian i do tong mandokkon. Ibe pe gabe dohot ma. Ndang sudah onok ke besok ba. Mocok, ndang jadi au laho ba. Namu do ma hita.